السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors mes chers candidats, on se trouve aujourd'hui pour faire une initiation à la question de synthèse. يعني راح نديرو تدريب باش نعرفوا نعبروا على la question de synthèse. Bien sûr لازم نغارونتيو le point تاعنا parce que تقدر تكون على 2 points, 2 points et demi, ça dépend la branche تاعنا. Bon, هنايا راح نشوفوا la question de synthèse يعني اللي classée la dernière، يعني هاي وراهي toujours تكون 8 ولا 9. هذه la question de synthèse, elle nous permet de s'exprimer، يعني de montrer les capacités تاوعك، le bagage linguistique تاعك، le savoir-faire تاعك كامل تجيبو لهنا. Parce que علاش dernièrement هذه la question، يعني غير كيما بدينا نديروها، parce que علاش les élèves ils fuient، اسمها يهربوا، l'élève il fuit يعني la production écrite ويروح التعبير هذاك ويروح يدير le compte rendu. C'est pourquoi حداروا له هذه باش يحكموها بها. Donc واش راح نديرو حنا؟ لازم نكونوا واجدين لهذ اللحظه هذه. راح la question de synthèse, soit elle demande une explication, soit une information, soit elle demande une justification. يعني خطرة تطلب شرح، خطرة تطلب تفهم معلومات، خطرة تطلب un point de vue، يعني point de vue justifier حاجه. Bon, رايحين نشوفوا راح نستعملوا اذا كان يعني رايحين حنا نمدو راينا، راح نكونوا pour ولا راح نكونوا contre la question. يعني هذه تكون totale، تقول لك par exemple اعطيني رايك ولا êtes-vous pour ou contre هذيك الحاجه، راح تستعمل هذو: pour moi, d'après moi, à mes yeux, selon moi, je crois que, en toute franchise, je ne doute pas que اذا كنا pour, je suis sûr que, à mon avis, personnellement، يعني شخصيا ولا moi personnellement. اذا كنا حنا pour هذيك الحاجه، par exemple l'internet, moi personnellement je vois ولا je trouve que ولا je crois que l'internet est important et utile et nécessaire et primordial et agréable. معليش نقدر نديرو et agréable، يعني هذو كامل يورونا باللي رانا on apprécie هذيك la chose. علاش رانا هكذا؟ Parce que il permet de, il sert à, il aide à. حفظوا غير هذو ثلاثه، هما كاينين بزاف انا خدمناهم، ولكن شدوا كونسونطريو غير على ثلاثه ولا زوج ولا facilite, offre، بصح حنايا نديرو غير هذو برك. Donc il permet de, bien sûr حنديرو هنا verbe في l'infinitif، ماشي غير. Bon, faites attention à ces prépositions، لازم هذو اللي يكونوا هنا وال verbe تاعنا يكون في l'infinitif، هذه ضروريه، ماشي غير ورقه برك وحطها. Donc صافي، ومن بعد هنا باللي il permet de وتحطوا l'argument تاعكم: il permet de prendre contact avec tout le monde, il permet d'enrichir le savoir تاعنا. تحبوا ديروا le classement parce que d'abord il permet de, ensuite il aide à, enfin il sert à. Bon, راح نشوفوا اذا في حاله ما اذا رانا contre هذيك الحاجه: pour moi, je crois que, selon moi, je pense que, en toute franchise, je vois que, je doute que, à mon avis، على حسب رأيي، هذو كل على حسب رأيي شخصيا. ولا إذا كنا contre, à mon avis, je vois, je trouve que l'internet est inutile، يعني مش مهم، c'est un accessoire، يعني حاجة زايدة، secondaire ثانوية، désagréable مش مليح، dangereux خطير، nocif خطير مضر. إذا هنا نهضروا nocif كي تكون عندنا يعني علاقة مع الصحة نقولوا nocif. Donc علاش؟ Parce que d'une part, d'une autre part، يعني من جهة، من جهة أخرى. Donc من جهة il entraîne le، يعني يسبب شغل يدينا نحو، ما نعرفش انا يعني بالعربيه، المهم تفهموني كيفاش. Faites attention هذو نستعملهم اذا كنا ضد وما في حياتكم اليوميه، يعني حفظوهم مليح. Donc il entraîne، صافي هنا كيكون حاجه مش مليحه. Faites attention لهذو الحوايج، هنا تقدروا ديروا un nom موراهم: il entraîne un désastre ولا le désastre ولا المهم تقدروا ديروا par exemple il entraîne des maladies. ها bon، هنا ديروا de ولا le كيف كيف ولا la ولا، المهم ça dépend واش كاين موراهم. كي يكون explication. ولا information. تقدروا ديروا ça peut correspondre à, cela s'explique par. هذا يكون عنده علاقة، يقول لك يعني ça peut correspondre، يعني يقدر يكون عنده علاقة مع، cela s'explique par، وتحطوا واش هو. لازم هنايا par exemple اسم يجي منها ولا يجي اسم، يعني par exemple pour moi je trouve que cela peut correspondre à. تقدروا ديروها هكذا، تبداو بهذو parce que هذه l'explication elle est personnelle، ماهيش universelle، ماشي عالميه، ماشي يعني تاع معلوماتيه. هذيك شغل انت تشرح، يقولك اشرح لي كيفاش يعني كان الشعب الجزائري شعب مضطهد، يعني على حسابك نتايا مش. donc تقدر هنا تستعمل important n'est pas important، ما كانش مشكل. يعني هذا هو واش نقدر نقول. on peut citer كي يكون عندك عناصر بزاف، هنا تقدر تستعمل 1 2 3، يعني تقدر تستعمل deux points وموراهم الشرح، ça dépend. bon، راح نشوفوا دركا طريقه واحدة اخرى، راح نشوفوا طريقه واحدة اخرى. هذه ما كتبتش انا موديل 2 وراهو. donc رايحين نشوفوا الموديل 2، ها هو ليك. bon، راح نشوفوا قبل هنايا question طرحوها: qu'en pensez-vous؟ يقدروا يطرحوا لكم هكذا: qu'en pensez-vous؟ partagez-vous le même point de vue؟ le même point de vue. ها نعطي لكم موديل هذا، يعني moi personnellement je pense que le thème تاعنا est essentiel parce qu'il permet de، وتحطوا le verbe bien sûr، argument plus verbe à l'infinitif. il aide aussi à، ها وتحط هنا verbe à l'infinitif، il aide par exemple à enrichir notre savoir. enfin il offre la ولا le. هذو زدتهم des verbes واحد اخرين. المهم شوفوا les prépositions هذو تاعكم. ها هو الموديل الاول. الموديل الثاني ها هو: je suis tout à fait d'accord. اذا قال لك اعطيني رايك، je suis tout à fait d'accord ولا je suis tout à fait contre ce que dit ولا ce que juge l'auteur X، وتسمي الاسم نتاعو، parce que je pense fermement، يعني كشغل بتأكد ولا que هذيك الحاجة هذيك est، وتحط l'adjectif، est nécessaire ولا est importante ولا est. المهم تحط l'adjectif تاعك، la qualification. المهم هنايا بعد تقدر دير هنايا bon parce que je pense fermement que هذيك الحاجة هذيك، le thème هذاك ولا الموضوع هذاك ولا هذاك la phrase هذيك est، وتحط l'adjectif. وهذا ما كان، هذا واش تحط، وتحط la phrase تاعك. نقدروا نديروا طريقه واحدة اخرى. Le pouvoir، ها هو راهي، ها هو السؤال: le pouvoir d'achat des jeunes a augmenté par rapport à la guerre de libération، dites pourquoi. هنا راح تشرحوا، يعني كيف كيف même مع الاخرين تقدروا تستعملوها، ولكن انا نعطي لكم في الطرق برك. هنا ها هو راهي la phrase هذه، تسطروا عليها. وين تبدا la question ما تكتبوهاش، تكتبوا غير هذه la phrase. donc تكتبوا هذه la phrase في النص. هذا في ال brouillon، راني نهضروا في ال brouillon. تبداو تهزوا pour moi je trouve que. هذا يعني اذا كنتو d'accord. pour moi je ne trouve pas que، يعني على حسابي انا راني نشوف باللي، على حسابي انا راني نشوف باللي ماهوش، يعني ومن بعد دير je مانيش نشوف باللي le pouvoir. تهزوا هذيك la phrase هذه كيما راهي، تحطوها هنا في الوسط، صافي. هنا تحطوا تاع الراي، تحطوا pour moi je trouve que، ولا تقولوا je juge que، يعني انا احكم بان، ولا je ne juge pas que، ما نحكمش باللي le pouvoir d'achat des jeunes. ما تبدلش هنايا باش تجيك سهله، تبدل هنا احسن، دير négation ولا مش négation، وتحط هذيك la phrase: le pouvoir d'achat des jeunes a augmenté par rapport à la guerre de libération. علاش؟ parce que، وتحط الجواب تاعك، ولا cela s'explique par، هذا يشرح بهذا. ما نقدروش يعني نديرو بالعربية طول، cela s'explique par ولا à cause de. الا كنا رايحين نديرو شرح سلبي. اذا كنا رايحين نديرو شرح ايجابي راح نديرو. Grâce à. Donc cela s'explique par exemple l'amélioration de la vie des gens، يعني بالتحسن المعيشي، ولا à cause de، بسبب، à cause de la dégradation، ولا par exemple المهم هنا ولا grâce ثاني à l'amélioration de ولا هنا نديرو à cause de la guerre، ولا grâce à l'amélioration de la vie، grâce à la médecine، parce que il y a un progrès dans la médecine. هذه هي اللي نقول، حبيت نقول لكم، نعطي لكم انا un modèle خدمته، ها وراه. Moi personnellement، j'aime bien ولا je veux faire partie de cette catégorie parce que je crois fermement que l'argent honnêtement gagné me permet d'acheter tout ce que je veux. Il me facilite également la vie et enfin il m'offre la joie et le plaisir. راح نشوفوا هنايا comment expliquez-vous، هذا باك تاع 2017 وهذا باك تاع 2017. Comment expliquez-vous l'adhésion massive des femmes algériennes du mouvement؟ هذه يعني قال كيفاش تشرحوا. بزاف تلاميذ يقولوا لي شرحي لنا، ولكن هذا الشرح راه ما عنده حتى فايده اذا ما كانش راح تكتب وراح تحفظ هذه الكلمات. Donc قال كيفاش تشرحوا يعني l'engagement تاع la femme في ال mouvement يعني révolutionnaire، يعني في الحركه المقاومه et tout. قال لك à mon avis، l'adhésion massive des femmes algériennes se traduit par، وتحط هنا un nom. المهم هنا راني ان شاء الله نكون فهمتكم مليح في هذا الدرس هذا. وهذه la question لما فهمتوهاش، قال كيفاش يعني القدره الشرائيه تاع les jeunes زادت بزاف و le mode de consommation تبدل، يعني ولاو يبذروا. واش راكم تفهموا في هذا الحاجه؟ انا ان شاء الله كنت فهمتكم مليح في هذه الطريقه. نخليكم، بارطاجيو وقولوا لنا، ونقول لكم سلام.